Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita telah sampai kepada pertemuan ke-15 dalam program kita Kilatan Ramadan yang mengkaji tafsir surat Yasin karya Syekh Hamamizadah. Sebelum kita lanjutkan telaah kita atas kitab ini, mari kita berdoa bersama-sama dengan membaca Fatihah. Semoga pembacaan Fatihah ini menjadi wasilah Allah memberikan ilmu kita terhadap kita, ilmu yang bermanfaat, memberikan kita umur yang panjang untuk taat kepadanya, memberikan limpahan rizki yang berkah, serta menjadikan diri kita semuanya menjadi para perindu dan pecintanya. Ala hadhihi niyah bisiril Fatihah. Kita telah sampai kepada ayat ke-56. Hum wa azwajuhum fi dilalin 'alal araiki muttaqiun. Hum utawi ahli jannah wa azwajuhum lan pasang-pasangane ahli jannah fi dilalin iku ing dalam aub-auban. Yakni ngersakaken sinten Gusti Allah alal jannati ing ahli surga wa azwajuhum lan pasangane ahli jannah. Yakununa ana sapa ahli jannah wa azwajuhum fi dilali asjaril jannati iku ing dalem aub-aubane pohone surga. Wa alal araiki ing atase dipan-dipan muttaqiuna padha sandaran kabeh, padha leleyan kabeh. Aya asaro iri tegese dipan ranjang bil hijali. La ala sawab ini pakai bil hijali. Bil hijali kelawan selambu. Kolang dika sapa Sa'labatu Sa'labah latakunu ora ana apa arikatun dipan ranjang ila aleha kejaba iku ing atase arikah hijlatun utai selambu. Qur'an mau sapa Hamzatu Imam Hamzah wal Kisai lan Imam Kisai fi dullin kelawan lafal dullin atau ing lafal dullin bidhamil dhai kelawan dhamma dha min ghairi alifin saking tanpa alif jam'u zullatin jama'i lafal dzullah. Mereka dan pasangan-pasangan mereka berada dalam tempat yang teduh bersandar di atas dipan-dipan. Nah, ini yang dimaksud adalah mereka ini adalah ahli surga. Ahli surga nanti ini ayat ini membahas tentang nikmatnya di dalam surga gitu ya. Digambarkan bahwa itu berada dalam dipan yang bagus gitu ya, yang ada hijal, ada selambunya ya. Kalau dipan-dipan yang bagus dulu itu kan ada selambunya ya. Nah, ini di sini ada dua bacaan. Yang pertama adalah menurut Imam Kisai dan Imam Hamzah itu tidak fidilalin tapi fidullin ya, bidomidoi min khairi alifin, berarti dullin tidak dulalin, dullatun dul. Nah, ini gambaran bagaimana di surga. Lahum iku ketuwe alul jannah fiha ing dalem jannah fakihatun. Nah, ini la ala sawab fakihatun. Ini bukan la ala sawab, memang ayatnya fakihatun. Pakai alif ya. Kalau di sini kan cuma kahatun ya. Fakihatun. Fakihatun utawi nyamikan. Nyamian itu hidangan. Walahum buah-buahan. Walahum lan iku keduwe ahlul jannah mau utai perkara ya tauna kang jaluk sapa ahlul jannah ai makter barang ya tamannauna kang angen-angen sapa ahlul jannah wa yastahuna lan kepengin sapa ahlul jannah. Lahum fiha fakihatun walahum ma yad'un. Dan di surga itu mereka memperoleh buah-buahan, memperoleh suguhan, dan memperoleh apa saja yang mereka inginkan. Ruya lan den critakake anin Nabi Ibnu Abbas dan Sa'id Ibnu Abbas radhiyallahu anhu annahu qala. Ini la ala shawab, tidak annahu tetapi annahu qala. Annahu satemene
Ibnu Abbas kala ngendika sapa Ibu Abbas, ma yahduru ora hadir ala qulubi ahli jannati ing atase atine ahli surga. Ma yahduru ma utai perkara yahduru kang hadir apa ma ala qulubi ahli jannati ing atase atine ahli surga qabla ayat ya kejaba qabla ayat ya sadurunge yen to teka apa ma ala lisanihi ing atase lisane ahlul jannah ilaya kuno kejaba ana apa dalika syai'u mengkono-mengkono suci hadiron iku hadir indahu ing dalem sandinge ahli surga. Yaqulu dawu sinten Allahu Gusti Allah taala ya ibadihi kawula ingsun utlubu njaluk sira kabeh mini sang ingsun ma ing perkara tatamannau nakang padha kepingin sira angen-angen sira kabeh ing mafayatulubu mongko njaluk sapa al ibadu hamba minallahi sang Gusti Allah ma ing perkara ya tamannau nakang padha angen-angen sapa ibad ing masumaya kulunuli dawuh sinten Allah Gusti Allah kota atau itu teman-teman semaringi sapa ingsun kum ing sira kabeh ma ing barang tamanna itu kang angen-angen sira kabeh mini saking ingsun hal rodi tumono to ridho sapa sira kabeh mini saking ingsun fayaqulu monggo fayaqulu namangka ngucap sapa ibad ya robbana do pangeran ingsun man utai sapa layar do iku ora ridho sapa man. Di teks lain bukan man layardo malana lanardo malana utai opo lana iku kedue kita lanardo ora ridho sapa kita. Anka kita teruskan anka sanging sirokot atau eta paring teman-teman is paring panjenengan ing kita ing perkara latu kang ora paring panjenengan dan ing wong suci fakai fa mongko hali kepiye lan ardo ora ridho sapa kita fayaqulu mongko dawuh sinten Allah taala ta paring sapa ingsun syan ing suci-wici ajitu mongko bakal nambah sapa ingsun minal awali tinimbang kang pertama. Fayaqulu namangka ngucap sapa ibad ya robbana do pangeran kita ma utawi ma iku apa asya utawi suci-wici alladzi uzida kang den tambahi apa alladzi min hada saking iki kang awal. Fayaqulu mongko dawuh sinten Allahu Gusti Allah taala ardo ridho sapa ingsun ankum sang sira kabeh wala audo bulan ora bendu sapa ingsun alaikum ing atas sira kabeh abadan ing dalem saklawase. Jadi lahum fiha faqihatu wa lahum ma yad'un. Di surga mereka memperoleh buah-buahan, memperoleh suguhan dan memperoleh apa saja yang mereka inginkan. Diceritakan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, sesungguhnya Ibnu Abbas pernah berkata begini, ma yahduru ala qulubil mu'min, ala qulubi ahli jannah. Tidak ada sesuatu yang hadir yang terbersit di pikiran orang ahli surga ini, penduduk surga ini sebelum sampai dia mengucapkan, kecuali bahwa sesuatu itu telah muncul di hadapannya. Jadi kalau orang kepingin sesuatu sebelum diucapkan, sesuatu tersebut sudah ada. Maka Allah mengatakan, wahai hambaku mintalah sesuatu dariku, apa yang engkau inginkan, apa yang engkau angan-angankan. Maka hamba ini meminta kepada Allah dan Allah a'taitukum, Allah memberi, ya, Allah memberi apa yang diinginkan oleh ahli surga tadi. Kemudian Allah mengatakan, qad a'taitu, sungguh aku telah memberimu apa yang engkau inginkan, apa yang engkau angan-angankan dariku. Hal raditum, apakah engkau ridho terhadapku? Maka ahli surga, penduduk surga ini mengatakan, ya Rabbana, duh Tuhanku, siapa yang tidak ridho dari engkau? Engkau sudah memberikan kami apa yang tidak engkau berikan kepada orang lain. Fa kaifa lanardo, bagaimana mungkin kita tidak ridho terhadapmu? Kemudian Allah mengatakan bahwa atau syai'an ajitu, ketika aku memberikan sesuatu maka akan saya tambahi daripada yang awal tadi. Maka ahli surga bertanya, ya Rabbana ma syai'alladzi ujitu min hada, wahai Tuhanku, apa yang kemudian sesuatu apa yang bisa ditambahi lebih dari yang ini, ya.
yang ini tadi daripada yang awal tadi, yang diberi apa yang diminta terus kemudian langsung diberi tadi. Maka Allah mengatakan ardo angkum wala akhdabu alaikum abada. Saya ridho terhadap kamu semuanya dan saya tidak akan marah kepada kamu semuanya selamanya. Karena walaupun orang itu diberi sesuatu tetapi tidak ridho, nah ini kan juga tidak enak. Diberi sesuatu tapi dengan kemarahan juga tidak enak. Waruwiyalan den riwayatake Anas saking Anas radhiyallahu anhu anna fil jannati satemene iku ing dalem surga wadian apa jurang minal miski sang misik fa idza kana mongko nalikane ana apa yaumul jumani dina jumat yuyinat mongko den paesi apa wadian bimana birra kelawan mimbar. Kalau di cetakan lain bukan manabir tapi manayiro lawan menara. Minurin sangking cahaya aleha ing atase wadiat atau manabir aleha iku ing atase manabir anabiyuna utawi pira-pira nabi wal ulama wa syuhada ulan para wong mati syahid wal mukminuna lan wong-wong kang mukmin kulluhum utai sekabehane nabiyun wal ulama wa syuhada wal mukminun yadkuruna iku padha zikir, padha menyebut sapa nabiyun ulama syuhada wal mukminun Allah ing Gusti Allah taala wa yusabbihuna lan padha maca tasbih sapa nabiyuna wal ulama wa syuhada wal mukminun wa yahmiduna lan muji sapa ulama sapa nabiyuna wal ulama wa syuhada wal mukminun summa yaquluna lidawu sinten Allah Gusti Allah taala salu jalu asiron kabeh ni ingsun ya ibadihe kawula ingsun fayaquluna mongko jalu fayaquluna mongko ngucap sapa annabiyuna wal ulama wa syuhada ya rabbana duh pangeran kita ridho ka jalu kita ridho ka ing ridho panjenengan. Ini diriwayatkan dari Anas radhiyallahu anhu, sesungguhnya di surga itu ada semacam jurangan, ada jurang yang di dalamnya itu dari misik. Maka ketika hari Jumat jurang tersebut dihiasi dengan sebuah mimbar yang dari cahaya, dan di atas mimbar itulah para nabi, para ulama, para syuhada dan orang-orang mukmin itu berzikir kepada Allah, bertasbih kepada Allah dan memuji Allah. Kemudian pada waktu itu Allah akan mengatakan, saluni, mintalah engkau kepadaku wahai hamba-hambaku. Kemudian para nabiyun, ulama, syuhada wal mukminun ini mengatakan, kami meminta ridhomu ya Tuhanku. Fayaqulu nulin jawab sinten Allah taala qad raditu teman-teman ridho sapa ingsun angkum saking sira kabeh ridho an kelawan ridho temenan. Allah mengatakan, saya sungguh benar-benar ridho kepadamu. Dengan sungguh-sungguh ridho. Ahal manggonake sapa kita laku marang sira kabeh dari ing omah ingsun sumaya kulo nuli dawuh sinten Allah Gusti Allah liridwani marang malaikat ridwan ya ridwanu he ridwan atim paring ana pangan sira auliya ing kekasih-kasih ingsun fayatuna mongko nekake sapa ridwan bi anwa'il atimati kelawan macem-maceme panganan fayakuluna mongko padha mangan sapa ahlul jannah wa yashrabuna lan padha ngombe sapa ahlul jannah wa yashkuruna lan padha syukur sapa ahlul jannah bisururi kelawan seneng wa sifailan bungai ati. Faida farahu mongko nalikane rampung sapa ahlul jannah minat ta'ami sang mangan yaqulu mongko dawuh sinten Allah Gusti Allah taala salu njalukan sira kabeh ingsun ya ibadihe kawula ingsun nu'ti mongko bakal paringi sapa ingsun kum ing sira kabeh.
Jadi kami telah menempatkan engkau di rumah kami. Maksudnya ahli surga ini tadi kan ditempatkan di surga. Kemudian Allah mengatakan kepada Ridwan, wahai Ridwan, penjaga surga, berilah makan kekasih-kekasihku ini. Maka disitulah kemudian dihidangkan berbagai makanan, di mana mereka makan, mereka minum, bersyukur kepada Allah dengan hati yang gembira, hati yang riang dan bahagia. Maka ketika sudah selesai makan tersebut, Allah mengatakan lagi, saluni, mintalah engkau semuanya kepadaku, wahai hamba-hambaku, aku pasti akan memberimu. Fayaquluna monggo ngucap sapa ahlul jannah, nas'alun jaluk sapa kita ridho kaing ridho ira, yakni ngersake yuk natriksi den kersake atau yakni ngersake sapa abdun sapa hamba jamalaka ing keindahane panjenengan. Sumaku sifan uliden buka apa al hijab fayang duru mongko bisa ningali sapa al ibadu hamba bi qadri maratibihim kelawan kira-kirane martabate ibad ma ing perkara agang ngersakaken sinten Allah Gusti Allah fayarona mongko weruh sapa ibad karo yatil qamari kaya weruh bulan Lailatul Badri ing dalem malam bulan purnama faya akhiruna mongko padha jungkel napa ndlosor langsung rebahan gitu ya. Ya akhiruna itu sujadan hale sujud sumayakulu nuli dawuh sinten Allah taala lahum marang ahlul jannah ya ibadihe kawula ingsun irfa'u ngangkat sira kabeh rusakum ing sira-sira ira kabeh laisa ora ana apa hada iki waktu ikilah dina ikilah waktu sujud iku waktu sujud wa ruku'i lan ruku bal waktu musyahadati jamalidil jalali balik merupakan waktu balik iku waktu ningali keindahane zat kang duweni keagungan radhiya ridho sinten Allah Gusti Allah anhum saking ahlul jannah wa radha lan ridho sapa ahlul jannah anu saking Gusti Allah fidzalikal yaumi ing dalem mengkono dina. Allahumma duh Gusti Allah urzukna mugi ngrizkeni panjenengan. Kalau di teks lain ditambahi ridho kaing ridho panjenengan. Lah ini tadi hamba disuruh meminta dan hamba mengatakan, para ahli surga ini mengatakan, kami meminta ridhomu, jamalaka, yang dimaksud kami meminta keagunganmu, keindahanmu wahai Allah. Maka seketika itu dibukanlah hijab, penutup ya, penghalang mata seorang hamba dengan Tuhannya. Maka setiap hamba akan melihat Allah sesuai dengan martabatnya biqadri marot ini. Ya mungkin ini orang melihat ketika Nabi melihat Allah dengan seorang hamba yang biasa, ini melihat Allah akan berbeda. Nah, maka mereka melihat karu'yatil qamari, melihat Allah itu seperti melihatnya rembulan pada bulan purnama. Jadi melihat semuanya. Ya, maka disitulah mereka langsung sujud. Dan kemudian Allah mengatakan, wahai hambaku, angkatlah kepalamu. Karena waktu ini bukanlah waktu sujud atau rukuk. Ini adalah waktu untuk menyaksikan zat yang maha agung. Allah ridho kepada mereka dan mereka juga ridho kepada Allah. Allahumma rzuqna ridhoka. Allahumma ya Allah, semoga engkau rizki ini kepada kami ridhomu. Salamun qawlan mir rabbir rahim. Salamun salam qawlan halidati ucapan mir rabbir rahim, mir rabbin saking pangeran rahimin kang welas asih. Ayu salimu tegese paring salam sinten Allah Gusti Allah alaikum enta sira kabeh qawlan kelan ucapan ayakulu tegese dawuh sinten Allah Gusti Allah lahum marang ahlul jannah qawlan ing ucapan salamun qawlan mir rabbir rahim. Kepadanya mereka dikatakan salam sebagai ucapan selamat dari Tuhan yang Maha Penyayang. Nah, ini jadi nanti di surga ketika sudah melihat Allah, ini salamun qawlan mir rabbir rahim. Allah memberikan salam kepada penduduk surga, ya, memberikan salam.
Ruwiya den riwayatake an Jabirin sangi Jabir radhiyallahu anhu annahu satamene Jabir kala ngendika sinten Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam bainama ahlul jannati ing dalem antarane ahli surga fi naimihim ing dalem menikmati ahli surga ida satu nalikane cempleret alaihim lahum marang ahlul jannah apa nurun cahaya farofa'u monggo ngangkat sapa ahlul jannah ru'usahum ing sira-sira ahlul jannah faidan monggo dumadaan mengkono Rabbul Izzati utawi zat Tuhan kang duweni keagungan kot asyraka iku teman-teman jedul ngetok teman-teman terlihat sinten Rabbul Izzati alaihim ing atase ahlul jannah tadi sampai asyraka alaihim min faqim saking sandure ahlul jannah fangkola mongko dawuh sinten Allah assalamu utai keselamatan alaikum sira kabeh ya ahlul jannati ahli surga fadhalika mongko utai mengkono mau makna qolihi ku maknane dawuh Allah taala salamun qalam mir rabbir rahim fayang duru mongko ningali sinten Allah ilahi marang ahlul jannah wa yang duruna lan ningali sapa ahlul jannah ilahi marang Allah ta'ala walayal tafituna lan ora noleh sapa ahlul jannah ila syai'in sang marang suci-wici minaimin saking nikmat madamu selagine langgeng sapa ahlul jannah yang duruna iku ningali sapa ahlul jannah ilahi marang Allah wayan sauna mongko padha lali sapa ahlul jannah anaima ing pira-pira nikmat kullaha sakabehane nikmat bila dadi musyahadati jamalidil jalali kelawan lezatnya kelawan enaknya melihat keindahan zat yang mempunyai keagungan hatta ya tajiba sehingga gawe aling-aling anhum sinten Allah anhum saking ahlul jannah fayabqa mongko tetep apa nuruhu cahyane Allah wa barakatuhu lan barakah Allah fi diyarihim ing dalem omahe ing dalem panggonane ahlul jannah hatta ra'au sehingga weruh sapa ahlul jannah hu ing Gusti Allah sanian ing kaping pindho wasalisan lan kaping 3. Jadi diriwayatkan dari Jabir radhiyallahu anhu sesungguhnya Nabi pernah bersabda ketika ahli surga ini sedang menikmati jamuan mereka, sedang menikmati apa yang diberikan oleh Allah kepada mereka, tiba-tiba muncul satu itu cumpleret, jadi tiba-tiba muncul seleret gitu ya cahaya, maka mereka kemudian menengadahkan kepala mereka dan ternyata disitulah qad syaraka alaihim, Allah itu menampakkan diri kepada mereka di atas mereka. Maka faqala Allah mengatakan assalamu alaikum ya ahlal jannati ya, assalamualaikum ya ahlal jannati. Ini adalah makna qauluhu salamun qalam mir rabbir rahim. Maka di saat itulah Allah melihat hambanya dan juga mereka melihat Allah subhanahu wa ta'ala. Dan pada saat itu walayal tafituna, mereka itu sama sekali tidak menoleh terhadap nikmat-nikmat yang ada di sekitarnya. Dalam artian kalau tadi ada makanan, ada bidadari, mereka layal tafitu sudah tidak ingat lagi selagi ketika mereka melihat Allah subhanahu wa ta'ala. Mereka lupa semuanya karena apa? Karena saking enaknya melihat, saking menikmatinya melihat zat yang maha agung ya, keindahan dari Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga sampai kemudian Allah menutup hijab lagi atau memberikan hijab lagi. Maka yang tersisa ketika sudah ditutup hijab adalah nur dan barokahnya Allah bagi ahlul jannah tersebut, sehingga mereka juga bisa melihat ro'au thaniyan wa thalithan, kedua kalinya, ketiga kali. Wa kilalan den ucapake yusallimu paring salam sapa yusallimu paring salam alaihi ma'atasi ahlul jannah sapa malaikat min rabbim sange pangerane ahlul jannah qala ngendika sapa makotil
Ini dalam satu tafsir, ini yang memberikan salam itu bukan Allah secara langsung, tetapi malaikat yang merupakan titipan salam dari Allah Subhanahu wa taala. Kala ngendika sapa Muqatil Imam Muqatil tadkhulu mlebu sapa malaikatu malaikat ala ahli jannati ing atase ahli surga min kulli babin sangking setiap pintu yaquluna hale ngucap sapa malaikat salamun alaikum salamun ta keselamatan alaikum ente sira kabeh ya ahli jannati he ahli surga mir rabbikum sayang pangeran ira kabeh arrahim zat ing zat kang moho arrahim zat kang moho pengasih. Nah ini menurut Imam Muqatil bahwa malaikat itu malaikat masuk ke surga dari setiap pintu dan memberikan salam, menyampaikan salam kepada ahli surga. Salamun alaikum ya ahlal jannati mir rabbikum ar-rahim. Mir rabbikum sayang pangeran kabeh ar-rahimi kang welas asih. Waru yalan den riwayatake an Ibnu Abbas sange Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu mangkola ngendika sapa Ibnu Abbas yakunu ana fi babi adna ahli jannati ing dalem pintu luweh rendah ahli surga apa sabuna 70 apane hajiban penjagane fa ida jaat mengko nalikane teka sapa al malaikatu malaikat ila ziarati ahli jannati marang ziarahi mengunjungi ahli surga fayaqulu mengko ngucap sapa al hajibuna penjaga kabeh idhabu lunga sira kabeh lae ora ana apa hada iki waqta ziarati iku waktu kunjungan li anal mukminina kron satame wong mukmin ya jilisuna iku padha lungguh sapa mukminun ma'al haurai sertane bidadari wayatan aimun lan padha enak-enakan menikmati sapa mukminun ma'huna sertane haura fayadhabu mongko budalan mongko pergi sapa al malaikatu malaikat wa ba'da dalika lan sabatan mengkono-mengkono ya jiuna teka sapa malaikat wa yadkhuluna lan mlebu sapa malaikat alal mukminina ya tasya wong mukmin wa yablighuna lan nyampeake sapa malaikat salamullahi ing salame Gusti Allah wa yuduna lan paring sapa malaikat lahum marang ahlul jannah hidayah Allah ing hidayah Allah wa yaqulun lan ngucap sapa malaikat an innallaha satamani Gusti Allah yarda iku ridho sonten Gusti Allah angkum sang sira kabeh hadza utawi iki makna salamun qala mir rabbir rahim. Diceritakan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, jadi dalam setiap pintu surga itu ada 70 penjaga. Maka ketika malaikat itu ingin mengunjungi ahli surga, ya, para penjaga ini mengatakan pergilah, ini bukan waktu kunjungan, orang-orang mukmin sedang menikmati bersama para bidadari. Maka malaikat pergi dan ternyata setelah itu kembali lagi dan masuk ke surga untuk bertemu kepada orang-orang mukmin dan menyampaikan salam dari Allah Subhanahu wa taala, dan mereka memberikan hidayah petunjuk Allah dan mengatakan sesungguhnya Allah ridho terhadap kamu. Ini makna dari salamun qala mir rabbir rahim. Summa yunati nuli undang-undang sapa al munati wong kang undang-undang ya al jannati ahli surga innalakum satamene iku kedhe sira kabeh antasihu tayento sehat sira kabeh wa tusallimu lan selamat sira kabeh abadan ing dalem sak lawas-lawase. Kalau cetakan lain tidak ini ya, tidak menggunakan ini tuslimu ya, selamat kabeh ya. Walaisalan urauna lakum kadue sira kabeh al mautu apa mati walakum lan iku kadue sira kabeh asyababatu utawi nom. Walaisalan urauna lakum kadue sira kabeh badal yaumi dalam sabatene apa humumun susah wa humumun lan prihatin. Kemudian di sini ada seruan pemberitahuan kepada ahli surga, wahai ahli surga, kamu itu akan sehat selalu, akan selamat selalu, tidak sakit. Nah,
wala tasqumu kalau di teks lain ya, tidak akan sakit selamanya. Walaysa lakum maut, dan engkau tidak akan mati dan selalu dalam keadaan muda. Ya, dan setelah ini tidak ada yang namanya susah maupun sedih. Nah, oke, kita lanjutkan. Wasakomun. Nah, ini ternyata masih ada ya. Wasakomun lan loro wa anakum lan satemene sira kabeh fi kulli saatin ing dalem setiap saat takununa ana sira kabeh fi khairin iku ing dalem kebagusan wa barokatin lan barokah. Ya, jadi tidak akan sakit selamanya. Dan sesungguhnya setiap saat engkau dalam kebaikan dan juga berkah. Walakum lan yukuti sira kabeh al aklu taimangan wasyarabu lan ngombe wasyurbulan ngombe walaisalan ora ana lakum kudu sira kabeh apa al baulu pipis wal itu lan BAB walaisalan ora ana lakum kudu sira kabeh apa al balagha muriya wal buzaku lan itu wa tamhitu lan umbel. Walaisa lan ora ana lakum kedhe sira kabeh apal kumalu tuma wal barohisu lan nyamuk wadaronu wadaronu lan kotoran lan limbah ya, lan kotoran atau limbah. Wa anfasukum lan utai nafas sira kabeh tasbihatun iku dadi sabeh wa arakum lan keringet sira kabeh tarsyihun iku merembes kalmiski kaya dene misik wal anbari lan minyak anbar walaisa lan ora ana fi ajatikum iku ing dalem jasad sira kabeh apa syuurun pira-pira rambut ilal hajiba kejaba alis wal jufuna lan itep wadhofa ira lan piro-piro lan gelungan watulukulihim lan utawi dawane setiap ahlul jannah mislutuli adama iku sepodo dhuwure Nabi Adam alaihissalam situna yaiku suwida apane diroan diroe. Lah ini jadi walakumul engkau akan makan dan minum ya, tetapi tidak pipis, tidak BAB, tidak punya riak, tidak punya ludah, tidak punya tamhid ya, tidak punya ludah, tidak punya ingus, tidak ada kutu, tidak ada nyamuk, tidak ada kotoran, dan nafas-nafas engkau semuanya akan menjadi tasbih, sedangkan keringatnya akan merembes seperti misik. Maksudnya keluarnya itu baunya seperti misik dan ambar. Nah, saya kurang tahu minyak ambar itu seperti apa baunya. Kalau misik lah pernah. Walaisa fi ajadim syurun, dan rambut itu tidak ada di badan, itu tidak ada rambut kecuali apa? Kecuali alis, idep, ya ini bulu mata, dan juga dhufair itu gelungan. Ya kepang kalau dalam bahasa. Jadi ya rambut itu ya. Dan tingginya ahli surga itu seperti tingginya Nabi Adam, yaitu 60 dhira. Wasinu kulim lan utahe umure saben-saben ahli surga mislu sini Isa iku umpamane umure Nabi Isa alaihi salam isna yaiku 2 wa 30 lan 30 apane sanatan taune. Itu umurnya itu masih muda ya, yaitu sekitar 32. Kalau di cetakan lain salasun wa salasuna 33, kalau di sini 32. Wa jamalu kulim lan utawi baguse utawa indahe setiap ahlu surga mislu jamali Yusufa iku ngumpamani baguse utawa ya baguse Nabi Yusuf alaihi salam wa aswatuhum lan utawi
suarane ahlul jannah mislu sauti Dawuda iku umpamane suarane Nabi Dawud alaihi salam wa khuluqukum lan utawi akhlak-akhlake ahlul surga mislu khuluqe Muhammadin yaiku kaya ngumpamani akhlake Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini tingginya seperti Nabi Adam 60 diro, umurnya seperti Nabi Isa 32-33 tahun, sedangkan parasnya seperti parasnya Nabi Yusuf, suaranya seperti indahnya suaranya Nabi Daud, dan akhlaknya seperti akhlaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waru yalan den ceritake an Abi Sa'id saking Abi Sa'id Al-Khudri anna usatemene Abu Sa'id kala ngendika Abu Sa'id kala wis ngendika sinten Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam adna huro fi ahli jannati utawi luweh rendahe kamar utawa ruangane ahli surga isna iku loro wasabuna lan 70 apane kubate min duratin sang inten wahidatin kang siji wa fi jawfi kulli kubatin lan ing dalem jerone setiap kubah kursi utawi kursi miyaku tatin saking yakut hamroa kang abang wa fi kulli kursin lan ing dalem setiap kursi sabuna utawi 70 apane firosan leme min sundusin saking sutra halus wastibroken lan sutra tebal wa dibajin lan sutra kang ana wulune wa fi jawani bil firosi lan ing dalem kanan kirine tempat lungguhan tadi, tempat tidur wasa itu utawi bantal minal akmisati saking tekstil annafisati kang sangat berharga, kan berharga bernilai tinggi. Nah, ini diceritakan dari Abi Sa'id Al-Khudri bahwa Rasulullah itu pernah bersabda bahwa paling pendeknya ya ruangan atau rumahnya atau tempat tinggalnya ahli surga itu adalah 72 kubah ya, dari durotin wahidah, dari intan yang satu. Jadi ya tidak pasang-pasangan tapi dari durotin wahidah. Di dalamnya itu ada kursi dari yakut merah, di dalam setiap kursi itu ada tempat duduknya dari sutra halus, sutra tebal, sutra yang ada bulunya. Wa fi janawibil firoi, di samping-sampingnya itu ada kain yang sangat berharga. Wa ala kulli firosin lan iku ing ngatasé saben-saben firos tempat lungguhan hawa ra'u utawi bidadari wa ala kulli hawa alan ing ngatasé saben-saben bidadari sabuna utawi 70 apane khulalan perhiasane yuro kang bisa den tingali apa jasate hawara mintil kal khulali sang mengkono perhiasan wa yuro lan den tingali apa muhuha sumsume hawara fi jaufi azmiha ing dalem jerone balunge hawara launa darat lamun ningali sapa hawara wahidatan ing siji mintil kal hawaroi launa darat lamun ningali sapa wahidatun wong suci min wahidatun siji mintil kal hawaroi saking mengkono bidadari ila dunya marang dunya lama hayak bakal terhapus lebur apa nuru samsi cahayane srengenge wal qamari lan rembulan min nuri jamalia sebab cahaya keindahannya haura walau kotorot lamun tumiba ila dunya marang dunya apa kotorotun satu tetesan min ma'i famia sangking air mulutnya haura yakunu mongko dadi ana apa maul bahri air laut adban itu dadi tawar min halawati ma'iha sebab saking manisnya airnya haura. Nah, ini penggambaran ya, ini penggambaran
di surga, ya, bidadari, ya, penggambaran bidadari. Nah, ini silahkan dimaknai sendiri. Ini bidadari itu mempunyai 70 hiasan, ya, mempunyai 70 hiasan. Ini seolah-olah transparan, ya, badannya itu. Wa yuramuhuha fi jawfi admiha. Dan ini saking digambarkan, ini bahasa ibarat ketika melihat dunia, ya, ini cahaya matahari dan rembulan itu bisa kalah saking cahaya kecantikannya. Bahkan saking indahnya Haura ini tadi, ini kalau air ludahnya itu kena laut, itu airnya jadi tawar. Ya, ini adalah penggambaran, sebenarnya penggambaran saking nikmatnya, gitu ya, saking nikmatnya besok di yaumul qiyamah, besok di surga. Mungkin itu yang dapat saya sampaikan. Semoga apa yang kita pelajari pada kesempatan kali ini memberikan manfaat pada kita semuanya, dan kita semakin semangat untuk mendekat dan merindu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga besok di hari kiamat, besok di surga, kita dapat berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian yang dapat saya sampaikan. Wallahu a'lam bishawab, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.